สนับสนุนโดยฮอตต้าน้ำขิงดื่มโล่งผลิตจากขิงอายุ 11-12 เดือนมาถึงมาเก๊าสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่าสังคมเขาไม่เหมือนกับบ้านเราแน่นอนเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพารายได้จากการพนันย่อมเป็นเศรษฐกิจที่มีขึ้นมีลงมีความเสี่ยงการพนันก็คือความเสี่ยงฉะนั้นถามว่าสังคมไทยควรจะมองเรื่องการพนันแบบมาเก๊าอย่างไรก็ต้องไปวิเคราะห์ว่ามาเก๊าเองเนี่ยโครงสร้างของรายได้และสภาพสังคมเป็นอย่างไรข้อดีมีข้อเสียก็มีไม่น้อยเช่นกันข้อดีก็คือรายได้ใช่ไหมครับแน่นอนเยอะมากเลยนะคะรายได้ของรัฐเองที่มาจากภาษีการพนันนะคะตกประมาณ 70% ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองด้วยนะคะว่าเป็นการพึ่งพาตรงนี้มากเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอยู่ๆเกิดสมมุติเศรษฐกิจมีช็อคอะไรขึ้นมาเนี่ยคนไม่ใช้เงินละนักท่องเที่ยวไม่มาแล้วรายได้ก็ลดไปด้วยเพราะว่าไปพึ่งพาอุตสาหกรรมนี้ซะมากนะคะแต่แน่นอนข้อดีอย่างอื่นเนี่ยก็มีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีการเปิดแข่งขันแล้วเปิดประมูลกันใหม่เจ้าใหม่ๆเข้ามาก็แน่นอนนะคะกระตุ้นภาพรวมโดยรวมให้คนเนี่ยอยากมาเที่ยวที่มาเก๊ามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็นอกเหนือจากการใช้เงินไปกับการพนันหรือว่าคาสิโนแล้วแน่นอนก็ต้องกินก็ต้องใช้ซื้อของด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็เรื่องของการที่ทำให้คนเนี่ยมีงานทำจริงๆประชากรของเขาก็น้อยอยู่แล้วนะคะ500,000 กว่าคนนะคะตอนนี้มาเก๊ามีอัตราว่างงานต่ำมากนะคะอยู่ที่ 3% เองค่ะต่ำที่สุดแล้ว So if I employ 70,000 people in a 14 hotel 20,000 room there is a phenomenon called the ripple effect the economic employment ripple effect the ripple means the little waves that occur if you drop a stone into a pond and creates concentric circles. So the economic ripple effect because of the drop of that stone or the installation of 70,000 jobs will create another 70 to 140,000 more jobs to service it. For instance, additional airlines and all the jobs that entails. What's happening is you have to import. All these places opening are creating thousands of job openings, which you can't fill locally. So these casinos are having to import labor. Now the problem is the government doesn't want to allow too many foreign workers, and it's also a very small place, right? So it can't really cope. และก็แน่นอนครับเขาก็ถือว่ามันเป็นศิลปะนะครับเรื่องของการบริหารคาสิโนเนี่ยที่มหาวิทยาลัยมาเก๊าถึงกับเปิดหลักสูตรพิเศษครับสอนวิธีการบริหารคาสิโน And so if you take a look at the program that they have, it's a rather extensive program. I mean, they get into basic issues of casino operations. They get into marketing issues, management issues, accounting issues, finance issues, mathematics issues. But they also get into the other side of it. I mean, part of it is how to run the casino, but then part of it is also some training on the effect of casinos and to some degree the downside effect. I mean, there's courses that they'll take on the psychology of gambling and what is it that perhaps leads to some type of addiction. And so the students are exposed to that. They're not simply exposed to this industry as though it's all positive. As I said, there are negative externalities as there are with any industry. แต่ว่าในแง่ทางลบแน่นอนครับการพนันนั้นมีประเด็นมากมายเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่และก็ค่านิยมคุณวินารัตน์เชื่อไหมว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าคนติดพนันเนี่ยเป็นโรคอย่างหนึ่งแล้วนะเป็นจิตเภทเลยใช่ไหมคะคือเป็นความผิดปกติของพฤติกรรมแล้วก็บุคลิกภาพในผู้ใหญ่คนนั้นๆนะคะก็คือเกิดจากพฤติกรรมซ้ำๆค่ะเป็นการติดการพนันก็คือยังไงก็จะติดอะพูดง่ายๆนะภาษาไทยเรียกผีพนันเข้าสิงอะค่ะ I think inevitably there will be an increase in problem gambling simply because there will be a lot more people that will be exposed to gambling product. So there's no doubt that prevalence will increase, but whether it increases amongst the local community or amongst visitors is unknown. I suspect it'll be both. The local population, although there are some who fall into that trap, for the most part, they are quite sensible because they've, Stanley Ho's been around for 44 years, and
They've seen what his casinos can do. They've seen the fortunes won, but mostly lost. So they are, they're wary. They're careful. For the most part, problem gambling is not a problem in Macau. I mean, I'm sure many come from, and bear in mind that perhaps 90+% of the customers in Macau casinos are from outside Macau. So problem gambling created by Macau casinos is not a problem within Macau's borders. And the government has also established funds and procedures for counseling and education for people, because wherever you have casinos, you're going to have the potential for things like addiction. Again, you never get rid of it, but if you can try to contain it, if you can try to educate people, if you can try to minimize it, then perhaps at least the problem is not as large as it otherwise would be. What about the social impacts like problem gambling? Do you take that into consideration? Of course. But wouldn't casinos generate even more very, very slight incremental? No more than, listen, we have consultants. We have the best Harvard professor from Harvard on the subject of compulsive behavior. Casinos don't create the problem of problem gambling. Other forms of gambling, and including illegal casinos, help to create the addiction that already exists. Is it possible? Because even it's said that some slot machines, some people get addicted to that. But are you going to say to me there are no illegal slot machines in Thailand? There are illegal slot machines everywhere. So those people who are vulnerable to addiction are already addicted. Yes, I agree that there might be some small incremental increase. I think that the development of chronic gambling addiction is overplayed when it comes to blaming it on casinos. One reason why you find out more addicts in a casino is because they're in one place and they can be seen. So I'm very much against compulsive behavior, and I'm very much against gambling addiction, and we do everything we can to get people off of it. I know it is not caused solely by casinos. It's caused by other gaming opportunities that exist in society. แล้วก็แน่นอนครับเมื่อมีการพนันก็มีอาชญากรรมมีเรื่องการฟอกเงินมีเรื่องโสเภณีมีเรื่องอิทธิพลเถื่อนมีเรื่องเจ้าพ่อทั้งหมดนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายทั้งสิ้นฉะนั้นที่ใดก็ตามแต่ที่มีการพนันสิ่งเหล่านี้ก็จะตามมา No, I don't believe so. I mean, if you look at a place like Las Vegas, if that's the ultimate, call it. So it's not that gaming creates crime. And the crime rate in Las Vegas for the local community isn't any different from the crime rate really anywhere. So will there be an increase in crime here in Macau as more and more visitors come in absolute numbers? Yes, has to be. Tables and slot machines do not grow crime. It's not the gaming itself. Well, money laundering is always a concern, potentially. What Macau's done has been to introduce some very contemporary regulation directed against money laundering. Macau's a member of the Asia-Pacific group of the Financial Action Task Force. And what it's done is implement the recommendations of that task force. So, is Macau doing something about it? Yes, it is. Is there evidence of it currently in casinos? I'm not aware of any, but I think it stands to reason that the temptation to launder will always be there with casinos. The government here actually has been, I think, fairly active in doing its best to contain these problems. I don't think you can ever eliminate them. I think today, under the current government here in Macau, an independent inspection of these items would probably come to the conclusion that we actually have less problems with things such as money laundering, prostitution, and such than we perhaps had 10 years ago. Does it mean it's gone? No, it's not. It's still there, okay? But
it exists to a much lower extent. แต่คนรุ่นใหม่ของมาเก๊าเนี่ยเขาบอกเขาไม่ต้องเรียนหนังสือมากแล้วเขาทำงานอยู่ในบ่อนทั้งหลายแหล่ก็ดีไม่ใช่เหรอนี่แหละปัญหาที่ดิฉันคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่มากของมาเก๊ากลายเป็นว่าเด็กสมัยนี้จบไม่สูงมากแล้วก็ไปหางานทำในบ่อนนะคะไปนั่งเป็นคนแจกไพ่หรือว่าพนักงานอื่นๆเงินดีมาก Now another big problem is the high wages offered by casinos, especially for croupier, for dealer positions, for the dealers. Now, if you compare Macau dealers get about almost, some of them are starting at 2,000 US. So it's very high wages. And Macau's median wage, the wage at which about half the population are at, is about 6,000 patakas, which is about less than $900 US. Dealer salaries are so high, and you don't need much. You don't need university qualification. You just need a few weeks, even in some cases, of dealer training. So what you're often seeing is people dropping out of university, dropping out of high school to become dealers, and this obviously does not bode well for the future of the population. What's the average salary of employees who work here? Around 15,000. I mean, 15,000 per month. Yeah, patakas. Yes, yeah. Other people's not working. They are not working in the casino. Try to isolate us with them because we are making more money than them. As we end up with some students who they make a decision, I think, at some point, should I really go to the university, or perhaps I can get a job at the casino and make pretty good money? And it's true, they can. They can make very good money working at the casinos. But I don't know, do you want to be a dealer for the rest of your life? Standing on your feet 8 hours a day, dealing cards? Whereas coming to the university gives you the opportunity to move into management positions, the opportunity for advancement, and sometimes when one is short-sighted, they see the immediate benefit. And that's one of the things that we see here at the university, that from time to time กลับมาจะไปดูครับว่าและอนาคตมาเก๊าจะเป็นอย่างไรมีผลต่ออาเซียนต่อประเทศไทยหรือไม่แล้วไปดูสิงคโปร์ที่กำลังจะทำคล้ายๆกับมาเก๊าเขามีวิธีการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการพนันอย่างไรบ้างสักครู่ครับ